Hano twumvise yuko hari imibatizo itatu. Hari umubatizo w'amazi, ariwo tugiye tubashiremwo uyu mwanya, hakaba n'umubatizo wo mu muriro, hakaba n'umubatizo wa Mpwemu Yera. Ndababaza, hanyuma mwishure, kugira ngo noneho bigaragare yuko mwiyemereye ku mugaragaro, imisozi ibona, abantu babona, amazi yumva. Haleluya! Inyoni zo mu kirere zicungereye, abamarayika bo mu ijuru bariko baravyumviriza. Nuko imbere y'uko umuyobozi w'urushengero rw'Inshuti ya Bose atangura kubatiza abayoboke biwe, yarabasabye ko borahira imbere y'Imana ko bazokurikiza amabwiriza yayo. Ibyo mwemera rero, ni wowe ku gatwe kawe uzoba uvyemeye. Kuvuga ngo ni utabishyira mu ngiro, ni wewe nivyo bizogucira urubanza. Ni kwa kuri kuzogucira urubanza kuba muri wewe, kuzoguhana, kuko kuraguhana. Imana ishimwe cyane. Icya mbere rero, ndababaza: muremera kubatizwa n'Inshuti ya Bose? Imana ishimwe cyane, nimwikomera amashyi. Haleluya, amen. Muremera kuba mu muryango Inshuti ya Bose? Turabyemeye. Muremera kuzokurikiza amategeko n'amabwirizwa y'ishengero Inshuti ya Bose? Turabyemeye. Muremera kuzokubaha no kubahiriza ibikorwa byose bikorwa n'ishengero Inshuti ya Bose? Turabyemeye. Muremera kuzokubaha uburongozi bw'ishengero Inshuti ya Bose? Turabyemeye. Ngiye kubabaza ikindi: muremera kuzokubaha amategeko y'igihugu ciza c'Uburundi bwacu? Turabyemeye. Muremera kuzokubaha no kubahiriza abajejwe intwaro, uhereye kuri nyumba kumi kugeza ku mukuru w'igihugu? Turabyemeye. Muremera kuzokorera igihugu cacu ciza c'Uburundi, mucitangira igihe cose? Turabyemeye. Muremera yuko mutazokwigera muja mu migumuko n'imwe iyo ari yo yose, imigumuko n'imwe iyo ari yo yose ishobora guhungabanya umutekano w'igihugu cacu c'Uburundi? Turabyemeye. Nimwikomera amashi. Haleluya! Amen. Uyu mwanya rero tugiye rero ko mumaze kuvyemerera, noneho tumanuke muri Yorodani kugira ngo tubabatize umubatizo w'amazi. Amen. Amen. Tumaze kubatiza umubatizo w'amazi, bisobanura yuko muzoba mubaye umwe mu bantu b'Inshuti ya Bose, kandi mufite uburenganzira ku kintu cyose cy'Inshuti ya Bose. Imana ishimwe cyane. Ahejeje kubasaba ko borahira imbere y'Imana ko bazokubahiriza amabwiriza yayo, yarimanukiye neza mu mazi kugira ngo atangure umuhango wiwe wo kubatiza. Imbere y'uko atangura kubabatiza, yarabanje arasengera ayo mazi kugira ngo Mpwemu Yera iyazemwo. Haleluya! Mana y'ijuru n'isi, Mana wera kandi ugororotse, wewe waremye amazi aya turimwo uyu mwanya. Oh, haleluya! Ni wewe turiko turahamagara. Haleluya! Ah! Ewe Mana ya Israeli, Mana y'Inshuti ya Bose, Mana ugororoka kandi wera, haleluya! Turi hano muri wa murimo watuzeza, turi hano muri wa murimo uhambaye, wa murimo watanguza Burundi, umurimo wo kubaka Uburundi, umurimo wo kubaka igihugu cawe ciza. Haleluya! Twaje hano rero, tuje tuzanye za ntama, tuje tuzanye bamwe batuzeza, kugira ngo noneho bemere kwinjira mu muryango mweranda, umuryango w'abagororotsi, umuryango w'ukuri, umuryango wemera ukuri, umuryango wera. Haleluya! Nicyo gituma turi hano rero, turasengera amazi ngo yuzure mu bushobozi. Haleluya! Amazi yuzure mu bubasha bwo guhindura umuntu. Amina. Urakoze Mana, urakoze. Turi hano rero kugira ngo dukore umurimo wawe. Dusengeye izi ntama wazihaye zigiye kwinjira muri aya mazi, kugira ngo noneho ubwashikamwo ahinduke rwose, kwa kuri kukubamwo noneho kwiburuke muri we. Noneho iyi ntashinze azoyishingira abandi, kandi nawe ijuru rimushingira intahe. Urakoze rero. Mwami, twadugije ibiganza, tuguha icubahiro, tugukomeye amashi menshi cane. Haleluya, tugukomeye amashi kuri Imana, Imana y'Ubarundi, Imana ikomeye cane, Imana atawuhambaye nawe. Urakoze rero Mana, reka rero zubane natwe mu izina rya Yesu Kristo, amen, amen. Hanyuma aribandaniriza igikorwa ciwe co kubatiza ari kumwe n'umwunganizi wiwe w'umuvugabutumwa. Ibyananiranye muri Yesu. Umwana n'irya Mpwemu Yera. Niwe Pirate. Kirakomeye kiranga. Kirakomeye kiranga niwe Pirate. Kirakomeye kiranga niwe Pirate. Kiranga niwe Pirate. Ndakubatiza mu izina rya Data n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera. Mana urera ambaye. Ewe Mana urambaye. Ndakubatiza mu izina rya Data n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera. Amahanga rirera yarikoze ku mugaragaro. Amahanga rirera yatuye Lazaro. Amahanga rireba yabikoze ku mugaragaro. Amahanga rireba. Ndakubatiza mu izina rya Data n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera. Amahanga rireba yabikoze ku mugaragaro. Amahanga rireba yatuye Lazaro. Amahanga rireba yabikoze ku mugaragaro. Amahanga rireba. Ndakubatiza mu izina rya Data n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera. Ibintu ni Yesu yabikoze turanezerewe. Ibintu ni Yesu yabikoze turanezerewe. Ndakubatiza mu izina rya Data n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera. Amen. Ndakubatiza mu izina rya Data n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera. Ndakubatiza mu izina rya Data n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera. Biremera muri Yesu biremera. Ibyananiranye muri Yesu biremera. Biremera muri Yesu biremera. Ibyananiranye muri Yesu biremera. Ndakubatiza mu izina rya Data n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera. Bamaze gushika mu rushengero rw'inshuti ya bose, imigwi y'abaririmbyi yararirimbye ihimbaza Imana ndetse inaririmba indirimbo zihayagiza Umuremyi, na cane cane tukibuka ko wari umunsi wa Noel. Thank Inyishu. Amen. Ababizi n'abari baremejwe n'inshinge za insuline ku munsi ku munsi. Amen. Ariko uyu munsi akaba yinywera ibyatsi by'Uburundi, inshinge zose agashyira hasi, yikomera amashyi y'Imana irakomeye cyane. Haleluya. Ababizi n'abari baremejwe n'indwara y'igitigu, ugasanga umugabo afite inda ingana gutya, ukamenya agomba kwibaruka kandi atigeze asaba Imana, ariko yagera mu nzira wose akinywera akamukutano. Amen. Kandi bari barakubiyeko barakatwibagiza, noneho yajya agahomba, agasigara ari umugabo ameze neza cyane, agatanga kwiteza hejuru ashima Imana. Haleluya. Amen. Ingabo yibagiwe uwayihaye, ingabo yibagiwe uwo yariye. Amen. Ingorane. Bose uno munsi umurimo ni umunyagitaziro wabo. Nanjye amavi yanjye hafi yanjye kugama hasi muri iyi sima, kubera iyi Imana ikaba yishyura ntawe kugamye hano. Uburyo bw'abana yari Imana ishimwe cyane. Haleluya. Tugiye kurangiza rero kino gikorane cy'uno munsi. Uno munsi umunezero mwinshi. Uno munsi turamutse tubatiza abinjira mu muryango w'inshuti ya bose. Noneho rero tukaba tugiye gusoma ijambo Imana yasize umutima wanjye kugira ngo uno munsi ryo guhanura canke gutera intege ababatijwe kuri uwo munsi, kugira ngo bakumire nubwo byaba bigoye, ariko yuko Imana ya bose ari Imana itananirwa. Amen. Kugira ngo ni Imana itananirwa. Igituma ari Imana itananirwa, ni Imana y'umuhemu. Haleluya. Imana yaremye isi n'ijuru n'isi. Duhere ku murongo wa 3, igice cya 4. Duhaguruke twubahe Imana y'inshuti ya bose, Imana yaremye Uburundi, ikarema Afurika n'isi yose, Imana y'umuhemu. Amen. Imana ishoboye byose. Tuyubahe guhaguruka kugira ngo twumve ijambo ry'ubuvuzi. Haleluya. Tugiye gusoma muri Matayo igice cya 3, igice cya 4, umurongo wa 3. Haravuga ngo: "Umugeragezi aza kuri bo acika umutima. Aramwishyura ati: Byanditswe ngo umuntu ntatungwa n'umutima gusa, ariko atungwa n'ijambo ryose riva mu kanwa k'Imana." Mukomere amashyi Imana yacu. Haleluya. Ngo umugwanizi amujyana mu gisagara cyera, amuhagarika gato ku rusengero, aramubwira ati: "Niba uri umwana w'Imana, ikororere hasi, kuko byanditswe: bazokuragiza abamarayika biwe, nabo ngo bazokura mu maboko yiwe, ngo kumbure ntutsitare ku ibuye." Imana ibashaka. Yesu aramwishyura ati: "Byongeye haranditswe ngo ntukagerageze Uhoraho Imana yawe." Umugeragezi yongera kumujyana ku musozi uhagaze cyane, amwereka ubwami bwose bwo mu isi n'ubwiza bwabo, ati: "Ibyo byose ndabiguha niwapfukamira ukansenga." Buno Yesu aramubwira ati: "Mva ko Satani, kuko byanditswe ngo Uhoraho Imana yawe ariyo usenga yonyene." Mukomere amashyi Imana yacu. Haleluya. Amen. Ngiri ijambo tugiye kuganira muri kano kanya. Reka mwicare gatoya. Amen. Gatoya muri 3, avuga ngo muri 3 aha muri Matayo nyene, uhereye hajya ku murongo w'7 ugashika ku murongo w'12, hariyo amajambo avuga ngo Yohana abitegereje abari baje kubatizwa, abagereranya n'inzoka. Imana irashaka. Haleluya. Ngo arababwira ati: "Mwabana b'inzoka mwe, ninde yababwiye ngo muhungu uburake buzoza?" Imana ibajyana. Icyatumye bavuga ko ari abana b'inzoka, ibyo twarabyize, twarabonye ko inzoka bigereranywa n'ikibi kiba mu bantu. Imana irashaka. Bigereranywa n'ubwiyorobetse buba mu bantu. Imana idufashe. Ntabwo ndakubwira ya nzoka, za nzoka muhora mubona hajya iwanyu, za nzoka zitembera mu ishyamba. Ndakubwira inzoka igereranywa na Satani. Satani nawe agereranywa n'ikibi kiba mu muntu. Imana irashaka. Igereranywa n'uburyarya buba mu bantu. Yohana rero babonye, ababona baje barondera batisimu y'amazi, mugabo mu mitima yabo bataremera kwa kuri kuba muri bo ko kubagendesha. Imana irashaka. Hanyuma ngo arababwira ati: "Rero mwebwe muri abana b'inzoka." Ati: "Mbere nabasaba yuko mutokwiyumvira ko muri abuzukuru wa Aburahamu." Amen. Mbega nawe uri umwuzukuru wanjye? Icyo ni ikibazo nokubaza wewe iyo wiyumviriye. Uri umwuzukuru wanjye? Hari abishimiye amadini atandukanye, hari abishimiye kuririmba, hari abishimiye gusenga, hari abishimiye amafaranga, hari abishimiye imyambaro. Ibintu ni byinshi cyane. Abantu barabuzukuru ba benshi, Imana ibashaka, haleluya. Ariko Yohana arababwira ati: "Mwoye kumvira mu mitima yanyu ko muri abuzukuru burya," ati kuko incabiti igerekereje ku bitsina by'ibiti. Ngo nuko rero igiti cyose kitama ivyiza kiracibwa, kigaterwa mu muriro, kikaka. Imana ibashaka. Bisobanura ngo iki? Bisobanura ngo ibyo wishimiye byose, niba atakurugira muri wewe, niba ata jambo Yesu ufise. Yesu yari ariho, kuko iryo jambo dusoma nyene rirabivuga, rivuga riti: "Mbere na mbere", cyangwa yari mbere na mbere ni ryari? N'ejo 25 buca duhimbaza. Oya namba, sinzi ko twihenze cyangwa baduhenze, ariko icyo nakubwira, mbere na mbere ni igihe wowe utari bwabeho, ni igihe isi itari bwabeho, ni igihe Mariya na Yosefu bataye Yesu tuzi twigisha tuzokwibuka ejo, igihe batari bwabeho. Mbere na mbere isi itarabaho, uwo Yesu yari ariho, kuko yari mu Mana, yari kumwe n'Imana. Haleluya! Uwo rero niwe ukwiye kwizera. Ntukwiye kwizera abantu, ukwiye kwizera Imana yo mu ijuru, ukizera n'ijambo ryayo. Haleluya, amen. Ubwo rero wambaza uti: "None nkwiye kwizera Yesu wahe ko ba Yesu ari benshi?" Imana iba cyane. Nkwiye kwizera Yesu wahe ko ba Yesu ari benshi? Nkwiye kwibuka Yesu wahe ko ejo buca bibuka Yesu yabyawe na Mariya? Haleluya! Ariko baramwibuka bakiba, baramwibuka bagasambana, baramwibuka bakaraguza, baramwibuka bagakora ibyaha byose. Imana iba cyane. Ndetse kuri uwo munsi buca ushika ejo, Imana iba cyane, hazakorwa ibyaha bitagira urugero. Imana iba cyane. Uyu mwanya rero ko barandikira abantu ati: "None ejo bite? None ejo tuzokorana ibyaha?" None ubu ntabwo bariko barabandikira ati: "Ejo uzogirira umunsi mukuru." Imana iba cyane. Agomba kwibuka wa muntu, ariko yongera no gukora ibyaha. Imana iba cyane. Ariko Yesu twiga hano mu nshuti ya bose ni ijambo ry'Imana, iryo naryo riboneka mu mutima w'umuntu. Twagize ukuri ko mu muntu, ukuri avukana, akagukurana, bikagendana. Haleluya! Mukomere Imana yacu amashyira akomeye cyane. Imana yaduhishuriye ijambo rihambaye. Uwo Yesu abana n'umuntu buri munsi, buri mwanya. Uwo rero nitumwibuka 25, ahubwo agendana natwe, agakorana natwe, akavugana natwe ruba murose. Haleluya, amen. Ariko nagira ngo ndakubwire ko ata muntu n'umwe atamufise, ariko ikigoye, abamufise bose ntibamwakiriye, nk'uko byanditse muri Yohana 3:12 ngo: "Bamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana, abo nibo bizeye izina ryiwe. Nibo batabyawe n'umugore, nibo batabyawe n'amaraso, nibo batabyawe n'umugabo, ariko ngo babyawe n'Imana." Haleluya, amen, amina. Kugira ngo ubimenye neza, igihe Imana yarema umuntu, yamuhumekeye mu mpwemu wayo. Haleluya! Amaze kumuhumekera mu mpwemu wayo, uwo muntu ahinduka umuntu w'Imana, ahinduka ufise ubugingo buhoraho. Amen. Uwo niwo muntu adapfa. Haleluya, amen. Uyu mubiri tuzowamburwa, ariko umuntu ntapfa. Haleluya! Nicyo gituma rero uyo Yesu nkubwira, nifuza ko wizera uyu munsi. Amen. Ni ukuri kukubamwo, uko kuri muragendana. Iyo ugiye kwiba murajana, iyo ugiye gupfunga ikiwani umuntu murajana, iyo ugiye gusakuza murajana, wataha mugatahana. Mukomere amashyi Imana yacu. Haleluya! Iyo utashe mugatahana, haleluya, akagenda arakuburanya, agenda arakubaza ati: "None hajya byagenze gute? None uno munsi byagenze gute? Mbega bijya wakoze birajyanye n'umuntu yemeye ijambo ry'Imana? Ko wibye, ujya muntu wibye burya ntiwamurenganije?" Noneho ukuri kukagenda kuragucira urubanza, ugashika muhira watsinzwe, nubwo utemera kwihana. Imana iba cyane. Haleluya! Uwo ni we Yesu ukwiriye kwakira uyu munsi. Amen. Atari uwo mwizeye mutabonye. Amen. Reka kumurondera kure yawe, ari muri wewe. Amen. Mwemerere aganze, mwemerere abe umwami wawe, mwemerere agutware. Haleluya. Akubwira inama, ari muri wewe, ntuzomuronka ejo. Amen. Ubu hariyo biteguye kumuronka ejo, Imana ibashaka. Hariyo biteguye kumuronka babatijwe, Imana idufashe. Amen. Naho wabatijwe unutemerere kuri ngo kuganza muri wewe, ntacyo uzovamwo. Imana ibashaka, ntacyo uzovamwo. Ndagushingiye inaha y'ukuri. Ukuri ni ijambo ry'Imana rikubamwo wenyene, rya bindi bigendana nawe. Amen. Nuko ngiye kurangiza. Amen. Ijambo rya nyuma ndarivuga. Abantu babatijwe bahagurutse, bashyize hano, babanguke. Abantu babatijwe bashike hano bose, noneho bashike ngaho hantu, bagire umusingi ngaho hantu, hama ndababwire ijambo ryabo, bagire ngaho hantu. Amen. Haleluya. Muzi inyuma, tonde inyuma y'abandi, mwegere. Amen. Haleluya. Kuko ni ijambo ryanyu ngiye kubabwira. Haleluya. Amen. Haleluya. Twasomye gute none? Twasomye ngo Yesu ngo amaze kubatizwa na Yohana, Imana ishimwe cyane, amaze kubatizwa na Yohana Umubatizi, noneho ngo avuye mu mazi, ngo Satani araza. Amen. Mvugira ngo Satani araza. Satani araza. Mvugira ngo Satani araza. Satani araza. Mvugira ngo Satani araza. Satani araza. Imana ibashaka. Haleluya. Uwo Satani rero agenda mu basobanuro wariwe. Imana ibashaka. Hari ibintu bimwe bimwe jewe ntaza nizera. Satani nk'uko mumuzi, jewe siko ndamuzi. Imana ibashaka. Haleluya. Satani ntuzomubona ariko aragendagenda mu ibarabara, ariko wowe ubwawe urashobora kuba Satani wewe. Imana ibashaka. Haleluya. Satani ni ikibi kiba mu muntu, icyo nacyo kibyagwa n'ikinyoma. Umwana akiri mutoyi ntabwo aba aragira Satani. Imana ishimwe cyane. Aba akiri uwera w'Imana. Imana ishimwe. Ariko iyo agenda akura, agenda arigishwa ikibi n'abakuze imbere yiwe, bamwiza kubesha, bamubesha, nawe akiga kubesha. Amen. Hanyuma kwa kubesha kukavamo ikibi. Icyo kibi kiba mu muntu niwe Satani, kuko na Yesu aba mu muntu ariwe mwana w'Imana. Haleluya. Amen. Erega niwe uri umwana w'Imana. Amen. Nawe uri umwana w'Imana. Amen. Wari ubizi? Amen. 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 Dawidi yanditse ngo yatugize utumana duto duto. Haleluya. Amen. Kugira ngo Imana ntoya. Imana ntoya. Nawe uri Imana ntoya. Haleluya. Amen. Nawe yakugize Imana kubera yaguhaye impwemu yayo. Hariya mu Itanguriro 2, Imana yari kurema umuntu, imugabaniriza ku mpwemu yayo, irunama ngo imushyiraho impwemu yayo. Amen. Amen. Ubwo rero imfizi y'intama itendera nka se, nawe uri Imana. Haleluya. Amen. Niwemere ukuri kukubamo, ukangira ikibi kiba mu bantu benshi, icyo gihe uzoba Imana, uzoba umwana w'Imana. Haleluya. Kuko uzoba wabyawe n'Imana, uzoba wabyawe n'ijambo ry'Imana. Uko niko kuri kwabuze. Iryo ni ryo jambo dukeneye, iryo ni ryo jambo abagomba kujya mu Kuri uwo munsi nyene yarasabye ko abavyeyi bafise abana bato bato ko boza imbere kugira ngo asengere abana babo, kumbure Mpwemu Yera izibaja imbere, baze baroranigwe nibakura canke nibashika mu bigero. Nuko yarasavye umuvyeyi umwe umwe ko yosaba Imana ico umwana ashaka kuzoba muri kazoza kiwe. Yarengukanye ikibondo imbere yawe, yabiraje ati sinoreka gushima, aje kugushima hano imbere y'abakozi bawe, imbere y'ikoraniro ryera, kugira ngo agaragaze umunezero w'ingene wamuhaye kino kibondo. Iki kibondo rero, Mana, arifuza yuko azokwiga kaminuza. Haleluya. Reka none tumwakure ku bwenge, ubwenge bwo kumenya ivyihishije, ubwenge bwo gusobanukirwa, mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Urakoze kuri Imana utanga ubumenyi, ugatanga n'ubushobozi.